Uya na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies as in researches kan Bicol University. Manungod sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini matukarman ka napapanahon as in praktikal na stratehiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, alright mga tugang, maray na aga. Ngunyan po aldaw nin Huwebes Giraray, Marso 30. Sarong aldaw na lang po, matumba na naman, pupuk nito na naman sa kalendaryo ang bulan na Marso. Ngunyan pagkaga mga tugang yung kitang pag-ilibaligdi, hali dyan sa CBEM, si Sir Elmer, as in si Sir Nolan, na kung saan po mga tugang, iinian mga ano niya to, resource persons niya to, ngunyan na programang ini, episode na ini, kang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hasod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division sa pamamayon ni Kanahigos mabuot asin magayon na direktor kang BUMD si Professor Rowena Weng Soylo. Good morning, ma'am. Asin sa imong pag-iriba diyan sa nasambit ng opisina si Sir Eds. And sa pagnarangan sa kuyang partner digdi na nasa Manila si Professor Edgar Barmeda, layo po ang Dean kang CBEM. Kita mo na mag-iiribahan ang ngunya na aldaw na ini ni Huweres. Siguro po, tawang ko nin pagkakataon ng sa tuyang mga bisita mo niyan. Tangali pong ipamidbid man ang sendang mga sadiri, asin sa Insinda Connected, ano ang sendang mga posisyon na pinagkakaputan dyan po naman sa CBEM. Good morning, sir. Pakiang na po ang microphone. Tigsaro po kamo kaputan na yun, sir. Yan. Lalarga na ko mo sa monitor. Sige po. Good morning, sir. Good morning. Good morning po lang sa gabos na opisyalis kan Bicol University asan mga estudyante, mga personahes, lalong-lalo sa pamamayon ni President Dr. Baby Boy Benjamin Neveres III. Yan, sir. Sir Pres. Tama ha? May editor ito. Okay. Sige. Go ahead po. Nahiling na po kita sa monitor. Go ahead, tabi, Sir Elmer, Sir Nolan. Okay po. Okay. Diyos maray na aga po sa gabos na nagdadangog kay ini pong sa tuyang programa. Ako po si Dr. Elmer Lorenzana, Director po kang Center for Policy Studies and Development. Ang samuya pong opisina, nagkakapot po ng mga researches na manungod po sa policy. As in, saruman po akong Associate Professor sa Department of Entrepreneurship, Bicol University College of Business, Economics and Management. Sa ngunyan po, project leader ako kan sarong extension project kan Bicol University na manungod po sa mga kooperatiba. Okay, sir, Nolan. Yes, thank you po. Good morning po sa gabos na tagapakinig kan samuyang kang Radio Veritas. Ako po si Dr. Nolan Bilaro. Ako naman po ang Extension Coordinator ng Bicol University College of Business, Economics and Management. Sa kasalukuyan po, ako po ay isang profesor ng Bicol University Entrepreneurship Department sa CBEM. So maray na aga po sa Indugabos ang pag-urulayan tapungon niyan tungkol sa kooperatiba para sa masa. Iyo. Kasabago po Sir Elmer, Sir Nolan, sabi nyo para nagdadangog, pati naghihiling. Ito nahiling kita sa Facebook. Sa Facebook at sa channel, sa DCTV, nahiling po kita mo yan. Kan sa tuyang mga paraan. Uy, magayunan, pag pig-urulayan po ang pigururunan ang kooperatiba. Siguro po, kung si Sepul Sendo ang gusto magpaliwanag unang briefly, ano talaga ang essence o ano ang importansya o paano nabibilog ang kooperatiba? Kaipuhan igwa kita kaiyan. Sige po.
Sige po, ito mo, marayon man na tinawan mo kami, Sir Seth, as ang Bicol University na maipaintindi ta kung ano ang kooperatiba. Sa background po kang pag-asenso kang mga bansa sa Europa, ang dahilan po, sa dahilan kung nagkakaroon sila ng equitable distribution ng income na ang hindi harayo ang pagka-diferensya kan sa indang mga kita sa pagiging mayamanon sa pagiging pobre. Amo po ang sekreto ninda, ang mga negosyo ninda ay pag-aari kang sarong kooperatiba. Okay. Ang kooperatiba po saro pong organisasyon ng pagninegosyo na kung saan ang mga kapital hali duman sa mga membro na pig-contribute ninda, na inaapod ninda ining share capital. At base didi sa nakontribo kang mga membro, maisip sinda kung anong negosyo ang pwedeng laugon, mailihir sinda kang opisyal ninda as in manager na amo ang mapadalagan kaini. Na ang katuyuhan kaini amo ang masimbagan kung ano man po itong pangangaipo kang grupo na pwede sir makapaaya-aya kan sa indang pagkabuhay. So, serbisyo po ang tinatao kang kooperatiba, pero sa iraron po kang serbisyo na iyan, yaon po ang pagdevelop kang mga produkto na pwedeng amo ang negosyo kan sarong kooperatiba na ang magbabakal man sana amo ang mga membro or pwede man sa ibang mga kooperatiba man o mga ahensya kang gobyerno. Sa paagi po kaini, anuman po itong nalikom nindang income, ini po babarangaon, susugduman sa tinala kang Republic Act 9520, na ini po ang giya na kung papaano padalaganon as in i-distribuer ang kita kang kooperatiba. Dumampo sa Republic Act 9520, igwa po ninduwang paagi kung paano magkaigwa ning income ang membro na nagtaon ng share capital. Amo po ang sarupo kayan amo ang interest on share capital na depende sa indang tinaong kapital ang barangaan. At igwa man po nang inaapod na patronage refund na depende naman kung pera ang nabakal nindang serbisyo o produkto duman sa kooperatiba. So sa paagi po kaini, anuman income ng kooperatiba sa laog kan sarong taon, babarangaon sa mga membro, i-distribute po iyan. Kaya warang mina mayamanon, warang mina pobre kasi depende duman sa contribution ninda at sin sa pagpatronage ninda kan sa indang mga produkto ang barangaan. Kaya ang kooperatiba maghihiro bilang saro na grupo na kung saan may sarong hangarin para sa pag-improve kang mga membro asin sa magtaonin social service sa komunidad. Okay. Sir Elmer, Dr. Elmer, paano pigbibilog ang kooperatiba? Taaram ko, ini ang sa inyong mga pigmastiran. Kung aram ko igwa kaning garo extension project kamo na garo trainers training kan tungkol sa cooperative. Paki-explain po ini. Go ahead po. Ang proyekto po kang Bicol University, yun po ang manungod sa cooperative. Ini po may partnership sa Cooperative Development Authority. Ang CDA po, yun ang regulatory agency kang gabos na kooperatiba digi sa Pilipinas. Yes, kung gabos na patakaran, sinda ang nagtataon ng giya. Ano sinda? Sanga sinda kang gobyerno? Opo, sanga sinda kang gobyerno. Ngunyan po, batay po sa pag-aadal, dakulda pong mga kooperatiba na mga saradit ang nagsasara. Kumbaga, madali mag-organisa ng kooperatiba, pero pakatapos ng mga santaon, nawawarain ng kooperatiba. May mga pagbaadal po na ang pinakakaipuanan kay ining mga manager, as in mga officer, yun po ang education and training. Okay. Kumbaga, mas magiging competent ang sarong manager
ang sarong officers. Ang kooperatiba ga po may organizational structure igo po ning board of directors na ini-elect po kang General Assembly, igo po ning officers na iyo ang nagpapadalagan kang kooperatiba. So tangani ini maging competent bilang leader as in manager sa kooperatiba, kaipuanan ninda ning training. Okay. Training po ang pinaka-essential. So, ang Cooperative Development Authority, igwa po ning mga accredited training providers. Ini po ang authorized kang CDA na magkondukta ning training digi sa mga kooperatiba. Pero ang sabi kang CDA, kay puan ng tadang nga standardize. Kumbaga, kung ako ngaya ang trainer, dapat pare-parehas kung trainer ako digi sa Albay, trainer sa Sorsogon, sa Masbate, pare-parehas ang pagkaintindi ta kang kooperatiba, pare-parehas ang metodolohiya kung paano kita magtuturo. Ngunyan, ang CDA nakipag-partner sa Bicol University, dineputize niya na ini ang ma-training sa mga trainer. Wow, Kumbaga, kita ang Bicol University may igwa kita ning expertise sa pagtuturo. So bago maging full-fledged trainer o magiging accredited trainer kang CDA, maagi ko na sa Bicol University. Ang sa tuyang tinatao 3 days na training na iyo po ang manungod sa ano ang tamang perspektiba sa kooperatiba. Tang nabanggit po ni Sir Nolan, iba ang nature kang kooperatiba sa ibang forma kang business organization. Yes, so at least so trainer malinaw sa iya na ini ang perspektiba, ini dapat ang paghiling sa kooperatiba. Panduwa, paano magturo, 'di ba? Na ang normally ang mga officers baga po saka ang mga board of directors mga adult na ini bako ini mga teenager. So may pigapod baga po kitang andragogy. Iba ang approach kung paano kita matuturo sa adult. So sa Bicol University saro po yan na tinataong training duman sa mga trainers. Paano i-handle ining mga adult learner? Ano dapat ang approach? Ta inibaga ma-experiensya na dakol na ini mas arap. So iba dapat ang paagi na maturuan sa inda. So ini po ang inaadalan na tinatauta sa mga trainers. Ini po ang extension program na pag na-train ta ining mga trainers na ma-standardize ta, ang expectation ta sa inda magiging mas competent sinda kung paano magtukdo. Kung competent sinda magiging paano magtukdo, so requirement kang CDA na igwaning mandatory trainings effectively matatransfer digdi po sa mga managers, mga officers. So kung effectively po na matransfer sa inda, di maray po ang pagmanihirar kan sa indang organisasyon, kan sa indang kooperatiba. Di mas magiging sabi nga magiging sustainable, maging profitable ang sa indang kooperatiba. So ini po ang kumbaga existing na extension program kang Bicol University in partnership sa Cooperative Development Authority. Okay. Sir, probirong buga pa lang yan. Medyo ako na kaka-interest na akong naray dyan. Nakulo ng mga kooperatiba ang ipigbumok na and then after a while nawawara. Siyempre may mga dahilan ini anong mga rasones kayo. At yan po pagdual tata, papalisuton tang unan mga commercials. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey Udikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee,
sulit dahil sa tabang ni Hong Jo. Ngunyan na Semana Santa, magbalik kita sa iya, maghurup-hurup kita, asin padagos kitang magsarig sa satuyang mahal na Diyos. Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM Legazpi, Veritas TV, DCTV Channel 8. Inihahatod sa Indo Ang Semana Santa sa Veritas 2023, April 2, Palm Sunday, on Airway of the Cross, Blessing of Palms and Mass. April 3, Holy Monday, Reflections, Mass, Reflective Music, and Recollection. April 4, Holy Tuesday, and April 5, Holy Wednesday, Reflections, Mass, and Reflective Music. April 6, Holy Thursday, Chrism Mass, Mass of the Last Supper, live from St. Gregory the Great Cathedral. April 7, Good Friday, Reflection of the Seven Last Words, Passion Play, Solemn Liturgical Function, and Procession. April 8, Black Saturday, Paschal Vigil. April 9, Easter Sunday, Dawn Procession, Salubong, Mass of the Risen Lord. Semana Santa sa Veritas 2023. madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 94.7 Spirit FM Legazpi, asin mahihiling sa Veritas TV, DCTV Channel 8. Semana Santa sa Veritas 2023 is presented to you by Via Maria Press, Verbum Creatives, Vita Catholica Bookstore, Mr. Levy and Mrs. Ching Mata of Chicago, USA. Also brought to you by City Plus Home Depot, Legazpi Grace Home Builders, SEDP MPC, Winnie's Fried Chicken House, Maroroy Daraga Albay, Verdana Travel Corporation, The Mansion, Rawis Legazpi City, Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay, ang Probinsyano Party List, Washington International School, Senator Cheese Escudero. Okay, mga tugang oras niya to, 22 minutos na po, makalampas ang 10 o'clock hanggang itang 11 o'clock. Ngunyan, pag-agaigwa pa kita magkananigong panahon. Kasi bago kita nagputol, bago kita nag-commercial, sabi ko baga, dakulon ang nagpuputap ng mga kooperatiba, pero nata daw. Biglang nawawara, anong mga naging... Usually, sa experience po nindo, taka mo po baga, Sir Nolan, saro ka mo kang mga tawod na nasa likod kang pagiging matrayumpo, kang operasyon, kang EDCO-op, no? Ngaranan ta, nasuy-suy ko ini, tas Edgar baga, best friend ko yan, paliyong ko yan. Ang naaram kong paano na, nagparadakula. Sabi ko, gagayong kang kooperatiba nindo. Anong sekreto na maski nagbabagumanin mga tao, pero nakikip po nindong afloat. Kumbaga, ang sa indong kooperatiba, insig ang lago niya, award, di ba yan, kaliwat kanan. Kamong duwa, sir, anong maititip nindo sa mga paralawang niya? Na gusto man mag-iwan ng kooperatiba mo niyan, pero garo namang problema, along the way, garo baka magsara, baka ano sir ang mga insight? Anong take nindo, Digby? Sige. Ang kooperatiba ga po, igwaning duwang importante, organization siya sa kanegosyo. Negosyo, okay. Ang organization, iyon nagtataon ng direksyon kung pasain ang kooperatiba. Yes. Diyan nagre-recruit ng dakol na member. Tapos sa sarap pag ang rekisito sinabi nga ni na ang nagdadakol ang kooperatiba kung nagdadakol man ang miyembro. Kasi kinakaipuanan niya yung dakol na share capital. Okay. Kumbaga, in short, nag-i-invest sa laog ang kooperatiba. Kung dakol ang miyembro, dakol ang mapatronize kang produkto. So, organization baga po yan. So, Yes. matauning direksyon. Ang ikadua pong, very critical na ini ang kadakol na beses kung saan nagsasara ang kooperatiba. So, negosyo kang kooperatiba. Okay. Bako lang baga po, nabanggit ng kooperatiba, nagtataoning tabang or social dimension, so social aspect sa community. Okay. Pero dai siya magiging sustainable kung bako maray ang negosyo. Okay. So gabos na kooperatiba, nag-i-engage sa negosyo. Ang kadakol baga pong mga negosyo na nadanangugta, credit. Kumbaga, ang kooperatiba nagpapautang. Bako lang po credit, dakulo na pwedeng inegosyo. May consumer cooperative, kumbaga may nadadagog itang multiple cooperative na iba-ibang klaseng negosyo. So, ang gusto ko pong ipunto sa ikaduwa, dapat po, so sa indo pong manager, tatao magpadalagan kang negosyo kang kooperatiba. Kasi kadaklan pong mga kooperatiba ang nawawara dahil dain nila na mamanage sa kooperatiba. So, negosyo kang kooperatiba. Ang sarap pong siguro na aramdaman baga po sa gobyerno, dakulon na na-organize na kooperatiba, pero ang nasa isip baga po, maintranggaya ako dyan, taigo ako dyan
makukuang tabang, subsidio or something like that. Pero dai ararong sa pagkaintindi kang kooperatiba. Pag nakuha na ninda ito, dai na aktibo. O kaya naman, sabi nga ni, dai masyadong ararom ang pagkaintindi. Sa loob baga po kang kooperatiba, halo-halo, may medyong tahong nakasabot, na taong may interest man, may tao na sabihon tanan na kaipuan na ning dakol na pag-aadal. Minsan baga po namamanipula man sa laog kang kooperatiba kung dai tatao magmangno ang kada saro. So iyan po ang at the end of the day, so sarop na lang ngaya ang nagdidikta sa laog kang kooperatiba. Wako na so collective. May mga arog po ka na experience sa ground kung nata sinda primero makusugon tapos biglang minasara. So ini po ang gusto kong sabihin. Dapat maray po bilang sarong organisasyon, may malinaw pong direksyon ang kooperatiba. Asin kadua po, maray po ang negosyo na kung sa insinda nag-i-engage. Nanganing maging sustainable ang sarong kooperatiba. Okay, Sir Nolan. Sir Nolan, haputon to ka lang. Ano, igwa dyan yung aspeto sa pagpadalagan ng kooperatiba na day ipigtuturo sa laog kang classroom. the human aspect. Ano ito, sir? Ako, naugmahon po ako nakakauli ng mga tao na talagang nagpapadalagan talaga ng kooperatiba because igwa ka mo ng otoridad, you have the moral ascendancy to explain because igwa ka mo ng kooperatiba ang matrayon po, malago, no, nakakatabang, dakol ang miyembros. Sige po, sir. Thank you, Seth. And doon sa apot mo, kung mayroon bang kung ano itong kulang o kung ano itong kaipuan dagdagan para sa mga opisyal kang kooperatiba na mamahala ka ini. Sa muya pong experience sabi po kasubago ni Sir Elmer, dapat ang malaog duman sa kooperatiba, igwanin sarong kaisipan ang ubos. Ibig sabihin, may one common mindset. Okay. So, saro po yan sa sekreto kang sarong organisasyon na pag-abot sa meeting, day nag-iiriwal kasi naintindihan nila ang dalagan kang kooperatiba. Yan po sa manungod sa social na sinabi ni Sir Elmer na as a cooperative, both siya sarong social organization at business organization. Duman naman po sa as a business entity, importante yun man po digdi na magkaigwak ka ni manager na may aram kung paano padalaganon ang negosyo. Kung ang chairman, ang board of directors, ang concern niya paano padalaganon ang bilog na organisasyon, paano magkaigwanin common mindset ang mga tao na malaog sa organisasyon, ano ang mga vision, mission na dadalaganan kang kooperatiba, ang ma-implementar kaya na mangyari, amo po ang management na headed by the general manager. Ano po? Opo. Siya naman pong manager ang dapat mag-isip kung paano na kumita ang kooperatiba. Kasi sa ganang yon, duman po makakaigwanin balik ang contribution kang mga membro na kwarta baga itong binitawan ninda. So, may responsibilidad ang kooperatiba na matawan man niya ito parang balik para ma-encourage naman sa mga tao na tama ang dalagan sa kooperatiba na ini talagang bako sana na siya ang makinabang bilang isang organisasyon, kundi may maitauman ang organisasyon duman sa mga membro. So, yun po kung nata may TOT training kita at para po ma-capacitate sa mga leader, sa mga managers, kung paano nila ituturo yung kaipuhan kang mga membro. Susog duman sa sarong prinsipyo kang kooperatiba na education for all, education for the members. So, para magkasararo, igwaning oneness of mind ang mga membro, kaipuhan, may continuous na information na itataw sa inda, kung ano na ang nangyayari sa kooperatiba, paano bilang sarong tao, bilang sarong membro ang satuyang rights, ang satuyang privileges, ang satuyang papel duman sa organisasyon kung yaon sa laog kita kaito.
kung magkaigwa po kaiyan ang bilang kada membro kang kooperatiba, so hindi po ta mahahayaan na ang ibang mga opiser na hindi taman maiwasan sa sarong organisasyon na saro man na nagiging root cause ko nata nagsasara itong vested interest ng mga opisyal. Pero kung ang mga maski membro lang siya, aram niya kung ano ang dapat na bilang membro, aram niya ang kanyang rights na from time to time pwede siya maghapot, pwede siya mag-aram kung ano ang nangyayari sa kooperatiba, lalo na pag General Assembly, mag-attend siya, pwede siya maghapot duman. Required po ang mga opisyal na simbagon. So sa iyang mga hapot duman. So yan po nagkakaigwa ng inaaputang balance. Yes. So duman po nagkakaigwanin tinatawag tang right governance ang sarong kooperatiba. Hindi lang ang nag-govern ang mga opisyal, kundi nagiging maikmat din ang mga membro. Okay. Mababalansi nga na di magkaigwanin chance na mag-manipulate. Sabi nga, kasubagaw ni Sir Elmer, na ma-manipulate ng iba. So kung aktibo ang mga membro, hindi ma-manipulate kang mga leader ang pagpadalagan kang sarong kooperatiba. Nagiging deterrent, Sir Elmer, na kumbaga, di mo sana magparahilingon. Pero si GM ko, iba ng, gala-gala, di ba? Iyo po. Pero, sige, aram ko ngunyan, dakol sa tunog dadamo, dakol naghihiling. Na siguro, yun na nga yung sabi dapat talaga igwanin, ang mga opisyales, ang komposisyon kan opisyales, mga opisyales, kan board, lalo na kan GM, importante yun na marainis. Paano daw, anong mga kwalifikasyon, anong mga qualities or characteristics ang dapat nahihiling ta para siya maging maray, igwas yun yung potential na maging manager kan sa cooperative sir. Ang Republic Act 9520 tama. May detalye kung ano ang function kang manager kumbaga kang chairman kan mga opisyalis. Pag inadalan mo sa function ninda, duman mo maaraman kung ano dapat ang qualification kang sarong managers. Pero pag sinabot na po ang organization kang kooperatiba, ang pinakaalangkaw po dyan, ang General Assembly. Yeah, okay. Kumbaga, sa Gabos, miyembro ang pinakamakapangyarihan. Yes. So sa General Assembly baga po, duman nag-i-elect mo niyan kay Board of Directors. Okay, kumbaga, hali duman sa Assembleya, kuaning Board of Directors. Ito ng Board of Directors ang matauning direksyon sa day-to-day affairs or sa buong taon na nag-ooperate. Ngunyan ang ma-execute baga po kaiyan, iyo ang pig-apod na general managers ko nasa in. So ang saro po sa pinakamagayon na, kasi tama po yan Sir Seth, pinaka-critical po ang tao sa laog kang organization. Maski sa in manggayod, yung gusto kong sabihin. Maski sa in manggayod pong organization, maski ba ko kooperatiba po, pinaka-critical so tao. Takong bako nakuha mo tamang opisyalis, tamang manager, madali on magbagsak ang organization. Kaya baga mo yan, sir, ang HR, saro nang masyadong nagtututukan ng maray na kurso, sir. Kaya ito, na imang mag-ayan, ngunyan, medyo iyon na. Sige. Training kang tao ang pinaka-importante. Kaya itong sinasabi ta na, ini ang sarong sinasabi, may dakulaon ang trabaho kang general manager kung paano niya ma-operate ang business na tama. So, syempre, dapat kuhaon mong manager, tatao sa negosyo. Sa kung siya sa tatao sa negosyo, dipisil na maray. Basic requirement yan na negotiable yan na tatao siya na magpadalaga ng magmanirar kay sarong negosyo. As in, sabi nga ni, ang sarong manager man, may kaput man siyang mga tao, baga sa baba, tatao siya mag-manage kang tao. Takong bako maray ang pag-manage niya kang tao, dakol ang nagre-resign, dakol ang turnover niya, makaskas ang turnover. So yan po ang sarong qualification kang sarong manager, tatao magnegosyo, tatao kang konsepto kang negosyo, mag-operation kang negosyo, as in tatao man sa tao. So ini po ang sabi nga ni very critical sa laog kang organization pag sinabi ta sa formation kang tao. Kaya nga ni baga po ang CDA aware ka ini ang extension program ta, training of trainers. Kasi ining mga managers, ining mga officers na ini ini magiging competent, ini maaaram kung ma-equip sinda kang tamang knowledge. So ang role kang university na mag-form, di ba, formation ng tao. Bako lang po
skills, di ba? Management. Kundi, maski sa perspective, saka sa filosofiya, so pananaw sa buhay, essential po ini. Kung masasabutan ta po, igwaning duwang mandatory trainings ang kooperatiba na kaipuanan gabo. So, fundamentals of cooperative, saka good governance. Oo. So, fundamentals of cooperatives, ini po sa philosophy behind kung ano, duman po maadalan sa prinsipyo kang kooperatiba. Tapos ikadwa po, sa good governance, kung paano magpadalagan. Ini po, nire-require ang gabos na opisyalis na magkaigwa ka ining training na negotiable po sa inda ini. Kumbaga, day ka pwede maging board of directors, kung day ka ma-undergo ka ining training, day ka pwede membro ng committee, mag-chair ng committee kung dai ka ini ma-undergo ng training. Of course, igwa pang mga training na kaipuanan except duman sa basta ito nang unang pinaka-inot. Ito ang pwede mag-training, magtauning formation duman sa mga cooperative officers. Tanganing tama ang sa indang perspektiba sa kooperatiba. At the same time, tatausin na magmanihirar kang sa rurong kooperatiba. Sir, aron kay ni Sir Nolan, Sir Elmer. Igunin mga kooperatiba na di napapadala ka ng tultul kasi may nagdalaog na politika. Atyan yan, simbago nindo atyan. Mabelta kita. Tanagsinya sa tuya si ano. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumanggana nin brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. Pwede ka mo magbakalki-ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. At ngayon, narito ang ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko po uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo?
Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, punerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Alright mga tugang, 40 minutos po, 41 minutos po makalampas sa 10 o'clock. Padagos ko nag-antabay, digi po naman sa tuyang programang Pang-edukasyon at Simpang Kabuhayan hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Sa inyong pong aldaw nin Huwebes, kay Ribanyato ang duwang profesor kang si Ben na nagpapaliwanag sa tuya, dapit sa kooperatiba. Kasi bago antes kita nagputol, sir, igunin mga kooperatiba, sabihin tangaranan ta na sa kuryente halimbawa, sir. Nata po ta medyo nagkakaproblema ang mga ini. Ano daw ang hiling nindo ka ini, sir? Although medyo karon ako lang klase nining kooperatiba ta milyon na hanggang bilyon na ang kapital ka ini. Pero siguro dahil man diferensya ang capitalization sa pagmanis man po giraray yan. Sir Nolan, anong take mo po kayo? Opo. Mararom ng discussion ni Sir Set. At siya ibabalik tagaray sa ba? So, actually, di po kita malito kasi ang electric cooperative po, kang siyenda na kriar, ibang Republic Act po ang nagsasaklaw sa inda. Hindi po yung, ang dati kay to Republic Act 6938, hindi po, iba man po ang nagsasaklaw kang krinear ining mga electric cooperative, although tinuringan sindang kooperatiba. Okay, sige. Pero sa mga nakaaging panahon na didiit na po sinda pigko-convert duman sa tamang istruktura kang kooperatiba. So ang Republic Act 9520 po duman sa irarom kay to, actually wala pa man nga nakalagay na electric cooperative. Pero sa ngayon, may MC na may mga ibang kooperatiba na ng electric cooperatives na nag-adapt na sinda. Nag-adapt na sinda, nagsunod na sinda duman sa tamang patakaran kang pagpadalagan kang sarong kooperatiba. May mga example na po kita kayan, halimbawa so may duwang Sureco po baga kita, ang sarong Sureco halos yun na po din ang padalagan. So konsumidores, amo ang membro, amo may mga investment na po sila, share capital na po sila duman. So, at the end of the year, may distribution of net surplus na din sinda. Sa iba pong kooperatiba, habang po pig-encourage kang CDA na ining mga electric cooperative mag-adapt na kang tunay na pagpadalagan kang kooperatiba, may mga political ano pa po yan. So iba abo-abo bitawan, no? Kaya nasanay na sa dating sa dati, opo, no? So kaya ang nag-iba-iba ang diskarte. Inalaw nung time po ng may sarong president, I think si President Ramos, inalaw naman po yung parang private management ng cooperative. Kaya yun po ang dili sa Albay, may example po kita kaya na. So, management kang Aleco, sang kooperatiba, electric cooperative, tiniwala sa sarong korporasyon, which is allowed naman, may layman po na sinunod sinda duman. Pero mahiling tanganan na binabalik na po naman ini sa Aleco. So, ang mamauot min lang na kumbaga adalan o i-adapt na din yung tamang pagpadalagan kang kooperatiba para kumbaga mayroon ng tinatawag na transparency doon sa operation kang sarong negosyo. Kasi ang sarong kooperatiba po, hindi siya mabubuhay kung wala po siyang negosyo. Sir,
Sir Ermer, Sir Nolan, kambahal po kung kasi siya sumimbag. Kung halimbawa kami, sarong grupo kami, o saruang sa mong interest, saro kaming sektor, paano kami maporma ng kooperatiba? May proseso na requisitos ang Cooperative Development Authority na pwede tang hilingon. May required number of person, pero nga ito sir, nasa 30 oo, minimum. Kasi dati mas baba sa 30 Although, sa Republic Act 95-20, 25 pwede na. Oo, so pero naging 30 siya kasi pag inallocate mo sa mga members of the different committee mauubos. kulang. Kasi may committee pala sinda na kaipuanan sundan. So kaipuanan igwa po ning 30. And then kinakaipuanan po mag-conduct ning survey. Economic survey. Kasi dapat ma-determine mo nga na kung igwa ka ning pangangaipo, anong pangangaipo kang miyembro. Kasi sabi nga ni baga po, duman nag-uugat kung nata kaipuanan mag-organisa ng kooperatiba. And then, pwede ka na mag-organize ng temporary nung officers. Pagkatapos, may pre-membership seminar, pre-membership education seminar ang applicant PMAS. So, kaipuanan mag-attend. And then, may requisitos na po sa CDA na kaipuanan i-fill up po na kung magduman po sa website kang CDA, mailing man po. May mga forms. May forms. So, cooperative, ano po kayo ni? Articles of Cooperation. So, Articles of Cooperation nakakaagladuman. And then, sa iba pong mga requisitos na kaipuanan, gibuhon. Mas aramin ni Sir. Tama po yung actually nabanggit na ni Sir Elmer yung mga requisitos. Ano po? Ang ano lang po, kaipuhan lang kung kamo gustong magkooperatiba, mag-request po duman sa munisipyo o kaya sa city or duman sa probinsya ng assistance para sila po i-guide ang sarong organisasyon kung paano sila doon sa training, doon sa pre-membership education. At sila po ngayon ang pwede mag-facilitate doon sa ad hoc na officers for temporary, yung sabi ni Sir Eman na temporary officers. Pero kaipuhan po maggawa ng economic survey para maaraman kung ano talaga inibang kooperatiba, swak duman sa pangangaipo, kang mga, hindi po financial na pangangaipo, yung serbisyo, yung ba ang hinahanap. Tabaad mapurma ka ng kooperatiba. Igwa naman pala nag-exist na aron ka. Pwede ka na lang mag-membro. Pero sa feasibility, sir, kang kooperatiba na kaipuhan talaga ini. Basado sa survey, dapat igwang aron ka ng kooperatiba na ma-attender sa aron ka ng pangangaipo nin grupo nin mga tao. Okay. So, pwede sir, ang kasimbagan duman sa pangangaipo, sarong store o sa tindahan. Kung anong tipo ng kooperatiba. Magiging consumer cooperative po yun. Halimbawa, serbisyo kang patubig, consumers cooperative din po yun. Transportation, yun ang pinakabago din ngayon sa bago. So yun yung mga jeepney drivers, pwede sila mag-organisa, mag-access ng financing doon sa LTFRB. So pwede po sila doon. Ini-encourage yun ngayon. Or pwedeng pautang. Yan po ang credit cooperative. Pwedeng mag-produce mga parauma, tapos may kamatis, i-process ta ang kamatis, cooperative ang may magtagsadiri kay ni, pwede po yon, producers cooperative po yon. So, pwede naman po halo-halo, pero sa una pong salta, pag ma-apply kita sa cooperative, saro lang po dapat ang focus na mo ng negosyo. Okay. Pag after 2 years, maayos po yung napadalagan, pwede na kita mag-apply as a multipurpose cooperative. Ang multipurpose cooperative po, so pwedeng iba-iba ng negosyo ang lalaugan kang cooperative. Narunong ko Sir Nolan, so igibon nindong cookies. Hali sa kamuti, tapos pansit, abang man lang siraw. Bigihiling ko Sir, may nabasa ako kay ni Adono kung tama ang recall ko. Sa Israel halimbawa, garo makusog na dyan ng cooperativism, sir. Garo may mga communities na sindang kibut biyate ito nga kaya na dahil dyan, very successful, nakaka-contribute talaga sila sa economy in totality, na entirety of it. Kung pigilin ko, kung magiging matrayumpo, magiging mabaskog ang mga kooperatiba, garo makakatabang na maresar sa ekonomiya. Anong hiling nindo?
Okay. Saro po yan sa pinaka-importanting dahilan. Kung nata po kay puanan mag-organisa ning kooperatiba. Sabi ko nga ni, igo ning pig-upod kitang apat ning forma ning business organization. Okay. Igo kita ning sole proprietorship, partnership, corporation, sa cooperative. Okay. Ang pinaka familiar pong negosyo digi sa Pilipinas, sole proprietorship. Maski magsaing ka pong magduman, ang tipo kang sa indang negosyo, sinda so may sadiri, sole proprietorship. Pero ang kagayunan po kang, sabi nga, binanggit na kasubagos, essentialidad kang kooperatiba. Inoorganisa mo baga po ang grupo, kumbaga, alimbawa, grupo ni mga paraoma, grupo ni mga micro-entrepreneurs, ngunyan may specific needs sinda, nakaipuan na ni ning serbisyo na itatao. Kumbaga, sa konsepto baga po na pag ako matrabaho na individual, ako mapagal, pero pag may kaibanan ako, pag grupo kami, inot po mas makusog, mas sabi nga ni, mas madali siya maka-access ng funds kasi unlike baga po kung ang negosyo mo is sole proprietorship, pero pag kooperatiba, mas madali siya maka-access kang funds. Kumbaga, ining mga miyembro, sabi nga ni, nagtataon ng share capital, tapos later on kung mag-asenso ining kooperatiba sa ibabaga pong forma kang organization, business organization. Pag ika nagpapatronize kan sa negosyo na corporation, pag nag-asenso so corporation, dahil kang kabanga duman kung ika customer, di ba? Pero kung kooperatiba, pag nag-asenso so kooperatiba, may share capital ka duman, dahil ika nagpapatronize kang product, mabalik sa imo. Kumbaga, kitang pig-upod na inclusive growth. Ining mga saradit na mga tao na dai kakayanan na magnegosyo ning dakula na may pangangaipo. Kung ini maggrupo, mabilog ning sarong kooperatiba, mas makusog siya. Kumbaga, mas matatawan siya ning bako man kapangyarihan kundi kakayahan na magpadalagan ning negosyo. Kumbaga, dakulaon ang importansya baga po sa tuyong ekonomiya na ini po magkaigo kita ng inclusive growth. Kumbaga, bako lang po sa pipira. Sarabay-sabay. Kundi kasarabay ini mga saradit na mga tao. Kaya nga ni baga po, sa social dimension, saro sa pinakamagayon na intervention sa community, ang cooperative development. Kasi kadakol baga po kita ni mga proyekto sa lokal na tinatauta duman sa mga tao. Pero magiging mas magayon na sinda magmanihirar sa later on baga, normally baga po ino-organize bilang asosasyon, tapos pero sa mas malangkaw pong antas, mas magayon pong ma-organize sila bilang kooperatiba kasi igwa na po ning negosyo. Kumbaga so livelihood ninda igwa sinang pagkasararo sa laog kang community. So ini po ang dakulao na tabang kang kooperatiba sa satuyang ekonomiya. So mga kasaradayan po na daing kakayahan, natatawan po ning oportunidad na magnegosyo, magkaigo ning kakayahan, magdelensya, magtaon ning share capital, magpartisipar sa sarong organisasyon. So ini po ang tabang kang kooperatiba sa satuya pong ekonomiya asin sosyedad po. Kumbaga, so dahil kayang gibuhon bilang individual, pag rumino po ka mo, kaya na yung alsahon, sarabay ka mong pwedeng umasenso. Aron po kayo ni. Halimbawa, nag-exister na ang sarong kooperatiba yauna. Sa experience po nindong duwa, no arin pwede nang magtuyaw ang mga miyembro. Ano ang mga signal na garo may red light na diyan, garo something is wrong. Usually, sa anong punto sinda pwede nang mag-isip na garo something is wrong with the cooperative? Ano po sir ang mga araw kayo na sitwasyon? Sige po. Siguro Sir Seth, banggaunta na lang sa prinsipyo kang kooperatiba. Sige. Sabi po kasi sa universal principles ng cooperative, ini po ang nagiging ang giya kung nata sa Israel, sa Europa, sa Malaysia, no, na nag-arasenso ang kooperatiba. Ano po ang igwaduman na igwa man digdi sa to, pero igwa pang nagsubra sa to na wara duman. Okay. Ini po amo po ang giya, iyo po ang 7 principles kang kooperatiba. Okay. Na una po, pag nagkita kay kooperatiba, wara pong sa piriritan. Okay. Na sa mga nakaaging mga panahon sa experience kang Pilipinas, igwa po kay itong time na impiririt sa mga paraoma, magruro po ka mo, kung dayta ka mo paurutangon. Sala na po yan na puon, tulos. Kang kooperatiba. Yan na po, nasuway na duman sa voluntary
principles. Open and voluntary. Digdi po, warang dapat na piriritan, kundi kusa sa isip kang sarong malaog sa kooperatiba, ako gusto ko makatabang, gusto ko din matabangan ako sa kooperatiba kita. So, warang saro man sa tuya na pinirit para makasabay dyan. Kung i-violate yan itong unang principle na yan to, mabagsak ang kooperatiba. Pangduwa, open and democratic. Okay. So, yun po kung isasabi ta na hindi pwedeng laugon kang sarong, dapat sa pagpadalagan kang kooperatiba, pigdadangog sa mga membro. Pero, may kanya-kanya kitang perception, may kanya-kanya kitang ideya. Paano magluwas itong tama para sa organisasyon? So may free delivery of information, may debate, may urulay-ulay, pero hanggang duman lang sa loob hanggang ng magkakonsensus. Organisasyon. Opo, hanggang magkakonsensus. Tama ka po, Sir Seth. Paano ito masabi consensus ini? Sa paagi kang democratic control, majority kay itong board ang mag-approve, malusot na yan. Po. Now, kung hindi ta po yan sunodon, araw kang sabi ni istorya ni Sir Elmer kanina, sarusan ang gusto siyang masunod, then na-violate na yan itong principle na yan to. Pangtulo, amo po yan ang autonomy. Ang autonomy, amo po yan na kung anong napagkasurunduan kang grupo, amo ang gigibuhon basta di maapektar sa ibang organisasyon o sa legal di isuway duman sa legal na lay sarong munisipyo o sarong no. Now, ang autonomy po nagkakaproblema kung lalaogan kang politiko, yung pag ma-eleksyon gigastuhan so mga opisyal na among patukawon. Usually duman nagpi-fail minsan. Na-observe ko yan sa electric cooperative. Kaya napi-fail ang principle kasi na-violate nila ang autonomy na dapat sila lang ang mag-usap-usap to come up na they can hear pero sila pa rin ang may decision. So importante yun na ang elektang mga opisyal dyan itong may sariling aram tungkol duman sa organisasyon ta as in sa pagdalagan kang organisasyon. Bako ito minsan may nabutwa na sa nataamong padara ni Arukay ni Arukay politiko nang gagana. Pag nanggana yan, di man yan na samu-samuso dalaga. Beholden yan naman sa patron niya kaysa sa cooperative. Sunod, sir. Sige. Okay. So, 7 po yan, sir. Sige, sir. Sige. 3 minuto na lang kita. Okay lang. Sige. So, interesado, pwede man another request baga sa tade. O gayon nung sir, ang mga paliwanag nila. Sa totoo lang, nahiling tang maray ang pag nakatulog ka na, sir, ano sa pang-apat, sir? Pang-apat, amo po ang education, continuous education para sa mga membro. Tapos, iyo pa po ang cooperation among cooperatives. Tapos inang magayunon, so ang kooperatiba, mayroon po yung portion kang income, kang kooperatiba na ilalaan para sa komunidad. Yan po yung pang-pituduman. So, talaga pala, kung susunod dun Sir Elmer, Sir Nolan, ang yaon sa CDA, sa Republic Act. Sa Republic Act, dahil man talagang problema ito, sir. Yun itong tama ka itong panahon, baga sir, narunduman kami, madyan sa lugar. Grupo. Ini arog kani may tatao sa indong tabang nagigilugod dole out mentality. Bako na talagang kusang nag-spring baga naman sir na maggrupo kita kita promote kita sa diri. Sa siyempre kung hali sa diri voluntad yan dahil nagpipilit pag mamakulugan mo sa imong kooperatiba. Sir onin nak 59 minutes na. Tatawag ko kamuning pirang segundo mga 20 minutes 20 seconds para po sa parting message. Dahil ko kasi bitin talaga sa oras. Pag magayon lang urulay. So, basta may trainers training kita. Sige sir, gusto ko pong banggiton kasi kung sisay man po ang interesado mga trainers na would like to be a trainers. Magrani lang po sa Bicol University, sa Department of Entrepreneurship o kaya
Oo, sa CBM. Kaya sa Center for Policy Studies and Development. Kasi go po kaming piga-organize na mga pa-training. Ngunyan pong maabot na katapusan kang Abril, igwa po kaming training na ikakondukta. Ini po in partnership man po sa Sarong Federation, Camarines Norte Federation Cooperative. Kumbaga, nakikipag-partner kami. So igwa po kaming mga iba-ibang partnership man. Halimbawa sa EdCoop, may partnership man kami na tanganing ma-implementar po in training. So, iniimbitahan ko po sa gustong maging trainers, mag-aram lang po kung ano rin ang schedule. Siguro magrani lang sa CBEM o kaya duman sa Center for Policy Studies and Development. Kasi open man po siya sa Gabos. Of course, may qualification pong tinatao na kung sisay po ang Basta interesado mag-contact CBEM. Sir Nolan, sige po. Sige po. Again, aram ko po na medyo bitin ang sa indong pagka nadangog, ano. Pero maray man po ito, at least may patikim na ito na kung natikman tabaga hahanapon ta ko. So kung saan ini. Kaya kami po kung sa hiling nindo na kaipuan nindo ng ideya tungkol sa kooperatiba, hanapon lang po si Dr. Lorenzana doon sa Center for Policy or si Sir Edgar Barameda po, yung Dean kang College of Business Economics and Management. Willing po kami magtabang sa indo, pagpaintindi kung ano ang kooperatiba, kung kaipuan po nindo ng itupang kaaraman kung paano padalaganon ang negosyo, ang kooperatiba. Sa extension service po ng Bicol University, willing po kami, pwede nga kamo mag-upload kay Sir Seth para magiya kamo kung saan po kami pwedeng hanapon. Okay, thank you very much Sir Dr. Elmer, Dr. Nolan sa inyong pong presensya dito sa tuyang programang Bicol University Bicol University Extension and Management Division. Siyempre sa pangaran ni partner Edgar Barameda, ni Dean kang CBEM, sin sa pangaran ni Professor Rowena Wing Soylo, ang director kang BUEMD, asin sa mga staff niya, si Sir Eds, si Ma'am Pam, etc. Nakulon, asin ng officialis kang Bicol University. Ako po ang sa indong lingkod, ang sa indong pag-iribang ngunyan, ang sa indong anchor, si Professor Seth Demetera kang BU College of Arts and Letters. Salamat po, kan sa indong pag-antawin. Salamat po. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi na sa Radyo Veritas Legazpi.